Wel, dyna ni, cloc enwog tŵr Sir Benfro yn y pellter. Ond mae'n llyged ni yma gyda'r Merlod Cymreig. Yr ebolion tair blwydd o'd yn rhan ddeheuol y prif gylch. A ma' na ganlyniad wrth yn ochr i, mae David Oliver a David Stwjys hoff Amadeus yn mynd â hi. Ie, dan berchnogaeth Andrew Butler o swydd ymwythig, ac Andrew yn un sydd wedi cefnogi a wedi bod yn dangos yr adran ers blynydde rhwng sioe lleol ac yn cael dipyn o lwyddiant hefyd, ac falch iawn dros efo heddiw yn ennill yma yn y sioe frenhinol. I'r ebolion tair blwydd o'd. Yn ail wedyn mae Joe Parry gyda wedeli Mark Time. Wrth y march Paddock Valentino ac allan o wedeli Marinda. Di prynu hwn gen brydfa wedeli yn yr Alban i groesi gyda'r cesig yn brydfa Eirth. Andrew Butler yn wen i gyd yn wrth gwrs yn cael y lluniau hanfodol i roi ar y wal adre. Neu ar y seld. A'r noddwr Arwyn Morgan, Arwyn y bwtsiar o Llanfairpwll. A mae'n dangos y cyfanwaith sydd tu cefn i'r cystadlaethau. Yr rheini wrth gwrs sy'n cystadlu, beirniaid stewardiad, y noddwyr. Mae'n gyment o waith tîm. Mae yna dipyn yn mynd mewn i drefnu'r sioe, ac wrth gwrs dyn ni'n hynod o ddiolchgar i bob un sydd yn rhoi amser i'r sioe. A'r enillydd, yr Ebol Tair o'd, Stwjys hoff Amadeus yn dybleisio di? Yndi, mae wedi dipyn o ennill. Mae yna ffrant dan efo asgwr, mae'n Gymreigaidd iawn, sydd yn wrth gwrs yn holl bwysig. Ac wedi cael ei brynu, wedi cael ei magu tramor yn yr iseldiroedd gen fy bas. Ac wrth gwrs wedi dod yma Andrew Butler yn magu adran ba. Ger Hanmir yn swydd ymwythig, so ddim ymhell dros y ffin. Ac allan o'r march, Lemons Hill Falcon, a'r gaseg Stwjys hoff Eliona of Joy. Felly dyma ni yn wen o glist i glist. Andrew Butler. War y teg yn cael tipyn o. Daeth fyny gyda Stwjys hoff Amadeus, enillydd yr Ebol Tair o'd o ran dosbarth yn yr adran by y Merlod Cymreig. Llon gyfarchedau mowr iawn iddyn nhw. Sponsor of this class presented the prizes. So diolch yn fawr iawn i chi, Mr. Arwyn Morgan, am hyrwyddo'r